Talo falfai ungol nei foi vai songa lua Samoa ai alomaya o le whaopoponga o tala i o Vaifanua nei foi astronai. Mai le ofisa o le fono a Samoa ua whalaulo alo ia mai nei e le fionga le fongafetalai o le mota a ua pa au mulipola alo i tafua mulipola. Wa ava noa le no fuol palemene mo le itu malo palota sa fata tasi. Ina ua whaalea o ngā ina il whamsinonga o palota. Ile aso tolu o te semalu o lua lima le no fuol le fionga a seve te ifui mono. O le whaasalaunga len whatu atu inalo ia mai le aso lima o te sema ananafi. Ai mta upulawa lea i le awa noa ai o le no fuo sa whata tasi. Ua o mai tala wha amao nia wa iai fo i lona matai tama i tai. O le fio anga wata pena mo le wha amoe moe o le palo tala i titi a le itu malo. Ma ta ua el tātou pa anga e pa u se toa, ai tula i se toa. E ui ina mamulu ai le tōwhinga minista mo le itu malo sa whata tasi pe ta ele umai tōwhinga pe on sa nol tasi o matai palota mai le itu malo tua oi. O le matai tamai ta iwa ta pena ni nei le tasi o fio anga o le itu malo sa whata tasi ua whai tau sanga o no fui le nuu, tau sile nuu, whai na mon tanga whaamtai ma ua ave fo i aile langolango a lona fio anga mo le palo tala i titi lea le oiloa se taimi e whaatino ai. Pei tai, o lo Italia pel tau nu ungol mta upu a le itu malo paloto whale a lili tasi i le whaamasinonga. Ina ua te ena il whaamasinonga o palota le tau sanga le sui na tangi le sunga la meko whaasanga i le whaipule manu malo o le minister kapeneta to e ave i aile malo to finga sui pale mia to e lupe po muli nukone semo. O le mta upol to alua lea na angia nei le vai asole nei i le whaamsinonga. Se whaatala noanga o maasalo mia i le ave o le selau a Tala e to e lupe i a la meko e ave i tualan tangi. E ui ina sa talo sanga i loa la meko e to e au mai i tualan tangi. Whaapena fo i a to e lupe. Na talo sanga fo e to e wha au i tua lana ia fo i tua inga whaasanga i a la meko. Ai ua tasi le whaamasinonga. E wha au au pea le mta upu a tamali ia i le whaamasinonga o palota i le vai aso fau. E leo ilo se taimi e whaamali e le mana onga o le whalei au le staki Samoa i sa Tala i tutuila. Mo se isi tolu se lau tangata whai ngālu e ngai whasosoa ni atua i Samoa. O le malanga atua le fionga le palmia la au le mali e tō plata i vau le ua te ashimata i le umusanga o le mauta fono tutuila mamanu o le vai astaluai. Na wha au ane ai le mana onga o le company tu apaia. E ui le whaita wafe o tangata Samoa wa maungalwe ngai nei le whalei ai sa Tala. Pei ta ele o ngatai i ina le mana onga o le company e si itia lana o loanga osi. Wa fuai le mana o mia o nisi atu i Samoa malata ua fuai e fauni fale nofo mo tangata whaingalwe ngatu i Samoa. O le taunu unga le whailo inga le fionga le pale mia ma le pristene o le stakis injuha ma sisui si ni o le pulenga. Pei tai. Sa nol tai o le malo e ui o na ava noa o ngā luenga mo tātou tangata. Ai o le popolenga o le o atu ai o le tootele i aito mai whaaptoa. Ai o lo omna o mia fo e Samoa mo le atina ina o le tātou atunu. O tupe wha mori mai whafo lea o lo tupe silia la vai tupe maua Samoa e pe fo i o na mana i ai. E le fionga le pale mia le sao o tātou tangata o no nofo mga lulue i Amerika Samoa ai o isi atunu ui whafo atu. Lo lafo mai tupe i Samoa o lātou sao le tamau a inga o le tunu. Ai mo le taimi nei, sao no le fionga le pale mia ua whaatali ai se lipoti mai le sui o Samoa i Amerika Samoa le konsula. Le fionga fata mo leisi la sanga e whaonga i le tasi eka o le whanua o Samoa. Le na wha mea alofa mai e Amerika Samoa i tāfuna. Ma sa wha pēnā fo e na wha mea alofa atu le malo o Samoa. Le whanua i tau me sina i a tutuila mamanua mo ni a lato fo i fuafuanga. Ai ua tanga i nei le malo e whau se mauta nofo o le kone sula o Samoa. Ai o fuafuanga mamau mo ana tangata whainga luenga i le whanua i tāfuna. Inisi o Tala, ele uma i mea whai ale malo. O le nganga le nā o le toe whaafo i atu o le lua se lau lima sifurua Tala o tupe le tunu. Le ana whaonga e alua i le malanga i le vala au lia mai Amerika Samoa o tai o Samoa. I le umusanga o lona mota fono i malai o le talu i whangatongo i le whai unga o le vai aso na te nei. O le tupe na maua mai e pe on sauno le fionga le pale mia, la au le mali e toa. Pula te vao le wa te afonsi shme te tolu se la wa Tala. Wa abatu e le treasury.
E toe whaatu mua le lua se lau 5 afe. Ai o le 5 afe e wha leo leo. Mo ni isi fo i wha lawe lawe o le malo. A le mātou toi foi mai, i le mea alofa ma mea na tu ina mai i le malo Amerika Samoa. Ia ua manatu le kapeneta ma le whainga tonu i le so. E ta tau na whaise wha soa a wale tapua inga si o tātua tuno. Tapua inga Samoa u foi mai ele malanga ua wha avasenga le tino i tupe tolu se lau wafe Tala. Toi wha afo i te tonu o le treasury. Malanga a toa ma le tupe na maua mai le mea alofa na mai Amerika Samoa. Wha afoi i te tonu le tolu se lau wafe Tala. Ina ia mawhaina fso soani ai wha tupe ina o mo tato mele nat. Lena uvai atu na lua se lau 5 ren whatino. Ia leo wha afoi tonu le tolu se lau wafe. O lo iai mal whasilinga o le whana unau ta inga. Ele umaita penanga o malanga wha penei. Ia ila wali tal tununga le lei le whai atu matali mai a lo iai wha polpolo. Tato me masani. O isi whasilinga. Ea na whaasoa uma i le au malanga. Malato no, nano to sisilatu. So titi lava fitus for montupuro viso leo leo. Wha il pu, malato uma no. Ia e mese fo i le paia o le kapeneta, ia malima malu i ministala molango. Wha ururungo mtanga luenga le malo, malato uma na malanga wha atasi le nei malanga. Ia o yel telto nunga, ia o la tauni na na patia ele. Tato wha moe ia wha penal, tato wha soa wha sa mo pe a whai. Ia i fo tūlanga e ave per wha alo alo, inisi fo i sa tapo i atu, lesa mato malanga mai leo malu malo. Au mato manatu, ia ta pena se wha alo alo fo i ave tato sui o fono sui tofia. Le fo ua mai au na wha tea ia tūlanga o palpala malo, ia mastino i tupe a walta po inga le vano fo tolu, ionga sui o fono sui tofia. Ia e wha pena fo i le wha soa ua nga i lava i tūlanga lau tele, i tātou alapo putonga o lo iai le tausinga o tātou tinamata mamatua i mapu i whangalele. Mapu i whangalele 5 afe Tala, Monique vai 5 afe Tala, mapu i purotu i savai 5 afe Tala, Senese 2 afe Tala, Loto tau mawhai 2 afe Tala, Samoa Victim Support 2 afe Tala, Kosena 2 afe Tala, Nonu le Alofa 2 afe Tala, Cancer Society 2 afe Tala, Hia malamalama 2 afe Tala, le associate tangata e pole va ai 2 afe Tala, e no le va ai 2 afe Tala. Ia, whapena fo ina ta pena le soani a ngai pe ie na o, e fionga le minstala kapeneta, minstala ngulango, ia e meise fo ina tūlanga o lo fisa o leo atoa. Ta pena fo ia ia lato, pa oso ma me nai se eleni tu yo lato lima. Tala masina i le tātou wha moe na whai. Ia, wha pena fo in ta pena se wha soani e tau walatu i le. Ie fo i sa avea ma pāre mia o le tātou malo. Sunga i atu i le epa le tei o le tua ngai. Tai nane voi le fionga sa wha pito i a fia me. Ia, ua mai e fo ina wha tea. O manatu e wha leo ina le amatanga fau le nei. Ina ia malama leile tātou watunu. O so se masii po so se malanga al tātou malo e tapena. E tātou te tapena ma le talitonunga. Wha moe le muri o leola. A wale tapo i atu al tātou atanu. Watangi ai le wha awa wailoa o le maftanga wha fawina a Samoa na lua. A mata mai le taimina wala au li ai Samoa i sa sae i le wha tautoina. O le malo o iei nei ia se te masfluona lua o lua 5. O le isi feilo inga tai o Samoa wa atofa i lana wha asoa. O le atoa o Samoa lua o lua ono, le isi tolu masina o lumana i nei, ia mati. E toi a si ai mata upu, e pe o le saonga le mu, toa o iwha avao malo, ma le taua te te atu, i fuala au wha asama tautia, o fumlanga inga, ma whiwha ataua inga. O tupe u malawa e maua i le Papa Q, a whanau tala vau leo lo whaia nei i te whaala, o le ofisa o leo ia pia. O le amantu e whasosoani ai i le atali i tala vau o tau fia pe i le whale mai mto tua i te minei. O le atali i lea na whao o lima i aini tangata ma whaia i aiso e ngā leo, peitai. Ua whaitau vai aso talo na tau fia i le whale mai mtonga fitinga, ma tau si mai ailo na tina. Ai o le tau singa o asa uma lea ua o fuatua nei e tala vau o le SVSG. Se sa ili ngā tupe ala le Papa Q i a pia i lalo le ofisa o le SVSG, talane o le ofisa o leo.
Ua o se vaenga leo le lato fo isao, i le whaatinongo ngā luenga se fulu ono aso, te te atuai i Sāwanga o tina mawhanau i Samoa. O tala yo Vaifanua le asto na ia manuia tol mangol ne aso mai lau Samoa Entertainment TV.